Número 6. Su nahual o regente es Mictlantecutli, señor de los muertos. Su ave preciosa es la cotorra. Nombre náhuatl, Chicuase. Nombre maya, Huac. Nombre quiché, Huaquip. Nombre totonaca, Chachán. Nombre zapoteca, Chupa. Nombre mixteca, Iñu. Nombre otomí, Rajto. El 6 representa lo incompleto y lo transitorio. Indica que las condiciones no están maduras, por lo que los aspectos positivos del signo se realizarán a medias. Aconseja tener paciencia y aprender a cazar las oportunidades. El signo de lluvia es el 19º de la veintena. Su nahual o regente es Mozahuani, el ayunador. Se orienta al oeste. Su elemento es el agua y su color el negro. Su horario de máximo efecto es el atardecer. Su componente humano, las emociones. Nombre náhuatl, Kiahuitl. Nombre maya, Kawak. Nombre quiché, Kawok. Nombre totonaca, Tajkuk. Nombre zapoteca, Ape. Nombre mixteca, Ko. Nombre otomí, Daye. El signo de lluvia representa la sensibilidad, el placer sensorial y la alegría, la renovación de las cosas y la fructificación de los esfuerzos. Nos recuerda que todo tiene su tiempo y que antes de obtener fruto hay que regar la planta. En nuestra historia personal, la lluvia simboliza los hijos físicos y espirituales que hemos tenido. Los días en que rige lluvia son excelentes para dedicarse a la pareja y los asuntos sentimentales y de familia. Los nacidos en este signo son sensibles, profundos y atractivos, con un gran impacto sobre los demás y facilidad para establecer relaciones. Son valientes y energéticos, alegres y de mente ágil. Como la lluvia, son capaces de fecundar y nutrir sus proyectos. También tienen una tendencia a las ciencias y el ocultismo. En el aspecto negativo, la salud física y mental de lluvia es frágil. Si no controla sus impulsos, puede volverse presumido, chismoso, envidioso, deshonesto, cínico o burlón, llegando a herir de palabra a los demás. Consejo tolteca. Conténtate con lo que tienes y busca tus propios recursos. Concéntrate en tus propios asuntos y no desees el bien ajeno. No te envanezcas de tus realizaciones ni te descuides. Disfruta tus sentidos y cuida tu salud.